Croeso i'r bumed wers ar Codio, a tro hyn ni'n mynd i edrych ar greu carden penblwydd yn defnyddio HTML a CSS. Nawr, mae'r prosiect yma'n bodoli'n barod trwy Code Club, felly os chi'n dilyn y ddolen ar gyfer y trinket sydd ar y sgrin neu sydd yn y disgrifiad y fideo yma, fyddwch chi'n agor y prosiect sy'n bodoli yn barod a fydd modd i chi olygu e. Felly wrth agor y trinket yma, fyddwch chi'n gweld bod lot o god yn bodoli yn barod, felly mae hwn yn gymorth i ni i ddechrau ar y prosiect. Byddwch chi'n gweld bod yr un fformat yn bodoli a be ni wedi gwneud yn barod, sef bod y cod yn ymddangos ar ochr chwith, jyst bod lot mwy ohono fe na ni wedi gweld hyd yn hyn, a bod yr manylion ar ochr ddew beth sy'n digwydd ar y sgrin. Felly newn ni ddechrau syth trwy ar yr tudalen index HTML. Beth am fynd i linell rhif 14 lle mae'r teitl penblwydd hapus sy'n ymddangos ar y garden. A beth am newid hwnna ychydig, felly beth am ni ychwanegu cwpl o bychnodau. A byddwch chi'n gweld rhain yn ymddangos yn syth ar y sgrin ar y dde. Beth am ni hefyd fel lawr i linell 20 a jyst newid y geiriad yna bach. A beth sy'n digwydd os ni'n clicio hwnna, mae hwnna'n agor y garden, a nes lawr ar linell 34, beth am ychwanegu y neges. Yn sydd reit, ni'n gweld pa mor syml yw newid y geiriad ar y garden penblwydd, a mae'r cod yn dechrau edrych yn llai brawychus. Felly mae'r testyn i gyd sy'n mewn D yw beth sy'n ymddangos ar y sgrin, mae popeth arall yn colour-coded, a fyddwch chi'n gweld bod y tags ar y gwylod yn cau tags sydd wedi cael ei agor ar y top, felly jyst bod chi'n ymwybodol o hwnna. A nawr y CSS, fel wnaethon ni edrych arno yn y wers flaenorol, mae'r dudalen CSS sydd yn effeithio ar sut mae'r garden yn edrych. Felly eto mae dyn ni lot mwy o destun fan hyn na ni wedi gweld yn barod. Beth am ni edrych ar y teitl i ddechrau gyda llinell 16 a gallwn ni newid ffont. Felly beth am ni ddewis ffont Comic Sans na i ddewis fan hyn, allwch chi ddewis unrhyw ffont, a newn ni newid maint hefyd, ewn ni lan i 16. Beth arall allwn ni newid fel hyn? Wel, allwn ni newid lliw cefndir. Beth am ni wneud hwnna'n glas golau? Hwnna'n edrych yn neisach. A os unrhyw beth allwn ni newid yn tu fewn y garden. Fyddwch chi'n gweld bod pob un mewn adran ei hunan. Felly ar llinell 39, mae tu fewn, fyddwch chi'n gweld gyda'r hashtag na inside. A fi newid hwnna i pink golau ar gyfer y cefndir. Newn ni sgrolo lawr i'r inside title a newid y teitl yna ar y tu fewn i win. A beth am ni newid y ffont hefyd tra bod ni yma. Felly beth sy'n wych am hwn yw bod chi'n gallu gweld y newidiadau yn digwydd yn fyw wrth bod chi'n neud nhw, felly chi'n gallu gweld os rhywbeth ddim yn gweithio. Nawr ni'n edrych ar yr neges fan hyn. Felly ni'n newid y ffont eto. Ni'n checo bod hwnna wedi digwydd, dyna fe, mae hwnna wedi newid i Comic Sans. Felly awn ni nôl i'r dudalen index, a beth am ni newid y lluniau. Nawr, gwasgwch ar y top ar yr dde, mae yna symbol bach llun, a gewch chi weld yr holl luniau mae modd defnyddio yn y prosiect yma. Fi eisiau newid yr un ar y blaen i flodau. Felly beth y rhwyddau wneud yw jyst copio teitl y llun a newid e yn yr ddogfen HTML, a bydd hwnna yn cyfateb gyda'r llun chi wedi dewis. Beth am ni wneud enfys hefyd? Felly copy a paste ar gyfer y llun yma hefyd, a jyst newid e o beth sy'n barod. Ac i ni weld os yna wedi'n gweithio, dyna fe. Felly mae'r llun yma nawr wedi cael ei wneud yn llai. Felly beth am ni edrych yn y CSS i weld beth mae maint y llun ar hyn o bryd. So, yn yr adran inside pic, mae fe ar hyn o bryd width 50 pixel. Beth am ni newid e 150 am hwnna'n well yn barod.
Felly ar llinell 52 oedd hwnna yn yr CSS. A fi lot o bysall gyda hwnna. Felly allwch chi wneud beth i chi moyn, allwch chi chwarae gwmpas, a cofiwch bod modd rhannu hefyd trwy rhannu'r prosiect os chi siarad at ffrind neu at deulu.